স্বাগতম আপনাকে মেকানিক ওয়ার্ল্ড ইউটিউব চ্যানেল ও ফেসবুক পেজের পক্ষ থেকে ভিউয়ার্স। আজকে আমরা টেস্ট করব ডিসকভার 100। সো এই গাড়িটি 4 গিয়ারের গাড়িটি। সো ভিউয়ার্স, এই গাড়িটি আজকে আমরা টেস্ট করব যে 1 লিটার তেলে কত কিলোমিটার যায়। সো ভিউয়ার্স, দেরি না করে চলুন শুরু করা যাক আজকের মূল ভিডিওটি। সো ভিউয়ার্স, দেখতে পাচ্ছেন এই জায়গায় আমি 100 ml পরিমাণ তেল নিয়ে নিয়েছি। সো 100 ml তেলে কত কিলোমিটার যায়, সো এইটাই দেখব আর দেখে আপনাদেরকে ফাইনাল রেজাল্টটা দিব যে 1 লিটার তেলে কত কিলোমিটার যাবে। তো তার জন্য আমাকে প্রথমেই আমাকে এই তেলের লাইনের সংযোগটা খুলে দিতে হবে। আমি কার্বোরেটর থেকে তেলের লাইনের সংযোগটা খুলে দিব, কারণ আমি তেলের লাইন অফ করে রেখেছি। সো ভিউয়ার্স, তেলের লাইনের সংযোগটা আমি খুলে দিলাম। তো এখন আমি এই যে দেখতে পাচ্ছেন এইটার লাইনটা আমি লাগাবো। সো ভিউয়ার্স, এইটার লাইনটা আমি লাগাবো। সো ভিউয়ার্স, এই জায়গায় দেখতে পাচ্ছেন আমার তেলের লাইনটা কিন্তু অফ করা আছে। তো আমি কার্বোরেটরের যে বাড়ির এক্সট্রা তেলটা আছে ওই তেলটা ছাড়বো, ছেড়ে তারপরে তেলের লাইনটা অন করব। তো কার্বোরেটরের তেলের লাইনটা আমি ছেড়ে নিই। সো ভিউয়ার্স, দেখতে পাচ্ছেন আমি কিন্তু তেলের লাইনটা ছেড়ে দিচ্ছি। ওইদিকে তেলের লাইন বন্ধ করা আছে। সো ভিউয়ার্স, কার্বোরেটরের তেল কিন্তু শেষ, কার্বোরেটরে কিন্তু তেল নেই। এখন আমি গাড়িটা স্টার্ট করব, দেখব যে গাড়িটা স্টার্ট হয় কিনা। সো ভিউয়ার্স, দেখতে পাচ্ছেন গাড়িটি আমি স্টার্ট করার ট্রাই করছি, কিন্তু গাড়িটি কিন্তু স্টার্ট নিচ্ছে না, কারণ কার্বোরেটরের তেল যেটুকু ছিল কার্বোরেটরের তেলটা সব ফেলে দিয়েছি। তো এখন তেল লাইনটা অন করব, অন করে গাড়িটা স্টার্ট করব, স্টার্ট করে দেখব। আর আপনাদেরকে মিটারটা একটু দেখিয়ে নিই। সো ভিউয়ার্স, কত কিলো আছে, 29,081 কিলো। সো ভিউয়ার্স, দেখা যাক যে কত কিলো যায় 1 লিটার তেলে। সো ভিউয়ার্স, আমি তেলের লাইনটা এখন অন করব। দেখতে পাচ্ছেন আমি কিন্তু তেলের লাইনটা অন করে দিয়েছি, তেল যাচ্ছে। সো ভিউয়ার্স, তারপরে গাড়িটা স্টার্ট করার ট্রাই করি। সো ভিউয়ার্স, দেখতে পাচ্ছেন গাড়িটি স্টার্ট হয়ে গেছে। এখন আমরা টেস্ট করব যে 100 ml তেলে কত কিলো যায়। Hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in. We got some work, man. Hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off.
I find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this. Life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of left, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. সো ভিউয়ার্স, এই গাড়িটি আমরা তেলে পেয়েছি, আগে ছিল 29,081 কিলো ছিল। সো ভিউয়ার্স, এখন আমরা পেয়েছি 29,085 কিলো, তার মানে 4 কিলো, 4 10 40, 4.5 কিলো। তো ভিউয়ার্স, 40-42 কিলো যাবে। এটার ভিডিওটি ছিল আজকের জন্য এই পর্যন্তই। আর কারণ হচ্ছে ভিডিওটি বানিয়েছি এমনি ঘন ঘন ক্লাস করতে হয়েছে। সো ভিউয়ার্স, এটি কিন্তু আমি হাইওয়েতে চালাইনি, যে লোকাল এরিয়াতে যেভাবে চালাতে হয়, যানজট, ঘন ঘন ক্লাস। তো এটার মাইলেজটা ছিল এইটা। তবে এটা তেলের প্রেশারটা আর একটু সামথিং কমাবো, তাহলে কিন্তু এইটা এভারেজে 45 থেকে 50 কিলো যাবে। সো ভিউয়ার্স, আজকের ভিডিওটি এই পর্যন্তই। দেখা হবে অন্য কোনো ভিডিওতে। ততক্ষণ ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন।